Hih innkuante pen Nu Tul le Pa Dai le a tanu uh itnute hi. Nu Tul in innkuanpihte sangin sum le pai a thupitsak luatna hangin innkuan hunnop zangkhawm ngei lo cih lahkhiat nopna hi. Itnu, hong pai lai hia, ka Zoom hong honsak ding a hong thei kei ve maw, ka sang ka hun ta. Tua na Zoom ID bang? Ka Zoom ID maw? 918 123 456. Lungdam ei. Okay. Nu zong na sep hong tung ding hi ta, na thu mang in la hoih tung na na dawn maw, kei a FEBC ka kah kul. Ei, hello, lawmte dam kim tek maw? Kei Pa Dai hi ngei. Kei hi takah, tuteng nasep hong kilay off hi na, ka hun ngah sunsun cia ia FEBC hong ka hi ngei. Pawlpi pan lawmten zong sang na kaih hong ci kei tak cianga kimu thei lungdam peuhmah hi. Mimal kim Topan thupha hong pia hen maw? Eh, hello. Sumzi maw, 2800 hi ei. Ka lai sai. A dang a na daw phang kia a tam pen hi ding. Aw, aw. Pa Hang mah hi te mate. Aw, aw. A khang man pek sawm ka den nang ci ciang bel a free ci ni. Aw, aw. Tuma le na a ngah ding min le na min teng na phone number teng hong kha ken la sum bel zel hi a tuma mah hong kha ko maw. Nang bel hong dekdek cin. Eh, ci ne le ci ne. Itnu kong tung ve na sep hong mu lo maw hong dawn ve. Kei sang pan cia pan ve. Hi bek teng zong zani ta ka om hi lo maw bang tuni khong om lai a. Seng mengmeng, seng mengmeng. A bang i teng zong ni hi den kei ta nungak ka neih buang. Na pa zong bang hi hi a le. Tua FEBC sang ka hi ven. Tua FEBC sang ka na sep kilay off hi zel ven maw. Hey. Na sep a kifire hi den kei a bang. Gida lo lo kisa. Tua nupi sawsalawt pen hehpihna tawh na mute thei uh dia guai kuai ne ua. Kei hong gen dan hi ve aw itnu. Hong pai na hia ka Zoom hong mute sak ni ve koi ci dan thei kei ve maw. Kua a san pen e, a san pen me kul hi phone tawh a kibang pen. Koi ci dan e, koi ci dan khat ve hin lai deuh. Hi a san pen. Okay, okay. Okay. Kei ka sang kah lai deuh. Oh, nu. Tua na khat bill hong tung. Bill hong tung sim kei ning kei na pa bal kei la na sep zo hun ta ba cio. Hei, pa hi. Eh, hello. Eh, aksa sa ni hong tung mai. Ka lai sai lim ci lua, lim ci lua. A em sai bang sa ding ni a kibang na sep tung lian hi na maw gim pian. Oh, kong sawm eh ka lai sai tawh dam pai hong puak lo ding eh. Itnu kong te na sawm in la kong tung lian ciang a an nek ding a na koih. Ka lai sai ka sum, ka sum, ka sum. Ka sum. Ka nu zong aksa bekbek tawh buai a, kei la hun hong pia ngei lo. Hi dan a nu sum le pai tawh buai dektak i ngei. Innkuan nihnate pen Pa Hang Dal le Nu Sum le a tanu Kim Neute hi. A pasal a hanghang khat le a zi in a pasal zahtak nuam lote kizopna lahnopna hi. A bang ci deuhdeuh nei va no nu ta. Kinawh uh a, pai meng ni ei. Kim Neu kinawh. Bang ni sial. Okay, ei tun mawl pai ding. Ha. Ei ang bangmah lei lo ding na theu hia tun. Lei bangmah lei. Oh, Kim Neu. Ci lo nu ta. Ka lai sai. Tu mah kigen gen a bangmah lei lo ding kicia. Kinawh uh long pai un. Tuan so di maw. Kinawh, kinawh. Pai na pa hang hang ei. Hong maizum saksa mu ci ei, mi lakah. Bang lakah maizum puan en tawh maizum ci bang ngei maw. Bangmah lei lo ding kong ci ve. A kilei di kei bel a ki-en pen a kilei di cina zong tuan sa. Na tanu deih mahmah zong numei a theihsa pasal puan khong deih la. Tua lai taka paw tei ve. Tulai a paw, tulai a paw. Tulai paw ci bang om kei. Ci bang. Hi en di, hi en di, Kim Neu hi en phot ni. Tulai a paw a yang no, no tawh kituak lo na thei uh na. Oi, hi a men ma zong oi si. Kei tawh kisun kei lua ce, kei tawh kisun kei lua ce, na kisun kei ong gen ding ei na lu. Nang hang hang kei si lo bang ai hi puan en teng a. Na nu ta un mawl a teng bo. Buai khang ei. Na pa nong ciahsan ei, pai o pai, na pa nong ciahsan hang hang del du di. Tua. Nu Tul zong aksa zuakna pan inn hong ciah ta hi. E, inn a tiang tung ei, ka lai sai aksa khawng lua. Pai no ya ka sum ngah zah tu ni. An ne suak pa ni hi taka an na thuk khin ung ei. Ka lai sai ka pasal zong FEBC sa ka le an thuk na mel an huan na mel khong. Lawm mahmah na tawh kihi ei. Pasal tha ka nei ka hi va le ka lai sai bang le khong ia. Pum thei velval si e. Sa khong hi ei. Ka lai sai nene. Nu, tua zingciang maw kei sanga parent teacher conference. Ka pa ko in nu. Hello. Tuni bel aksa zuak man phot gim lua. Aw, ci ne, ci ne. Ya, nang zong FEBC sang khong kah le cin hoih ding hi ve aw, sum bekbek tawh buai den kia in maw. Ka lai sai tua FEBC sang ka kah sang bel aksa in zuak nuam zong ei. Siaten bang nupa kahte khat free ci lai tak cianga nang bang kah le cin na nuntak nang kikhel in hoih mahmah ding hi ve aw in. In nu kong khak kong ging ve hong sin aw. Lai dang tung. Bil hi zel lo de ho nang simo. Bang a ya kei bebek hi den kei lai simo le. Pumthang le Manniang Christian Counseling Service hi thu hoih tuak hi lo maw? Hong sim ning ei hoih tak na na ngai vo. Na innkuan sung na lungzing zel hiam? Pasian deihna bangin kalsuan innkuan na hi nuam uh hiam? Heh na cih leh Pumthang le Manniang Christian Counseling Service tawh hong kizom un. Innkuan sung kilemna hong bawlpih nung. Appointment na na bawl nop uh leh ci. Phone number zong om inah. Phone opa leng hi lo ding maw? Tuate khawng bek kisam ka sak lo miah pawl hi. Sai. Innkuan sung cidam nading inah. Inn uh hi phone number hopih sin aw, appointment la sin aw, Pumthang le Manniang kiangah. Ei, Sannu hi ngei. Oh, hello, Sannu. Hih pen maw, Pa Pumthang le Manniang Christian Counseling Services pan hi, bang hong huh thei ding ka hia? Sannu, ko ka innkuan family counseling deih. Okay, ai ve, kingah luai na maw, bang ni no lam panin ah, senpi ding ci khat nong gen hi dah bawi. Tua pen ka nu kiangah. Okay, ai ve, na nute na pate tawh hong kihosak ve. Hello, aksa deih maw, sum khak nuam maw? Hello, hih pen maw, Pumthang le Manniang Christian Counseling Service pan hi uh ngei maw? Oh, sorry, phone pai khempeuh en sum bai sa na sa den ke gen o le bang ci leng cia. Okay, hih pen maw appointment no lam pan maw bang ci dan nang la ding maw ci dan khat no lam pan question so dan kisapna khat a meh hia? Oh, tua lai hong tung pen mate. He hi mah, khi kha mah nung ei. Oh, oh, oh. Bang ni teng khawng om hia le? No, bang ni tua dan senpi thei ding cih khat. Thei lo, a manlang penpen hi lo dia le. A manlang pen hia le, tu kal Sani ni maw, nai 12 pan nai 3 kikal. Ka lai, ka lai, na khaw lo, Sani ni bel ka sakhot pen ni hi na maw, tua bel hong hi thei ni lo. Na khaw nang zong. In, a ni a dang om lo mahmah, om mahmah lo maw? Ka lai sai tua bel, tuni tua Sani ni bek online tua lo teng amau mai kal mai kha teng amau zin ding. Tuni a New York City lam khong pai ding. Ka lai sai zen. In bang tua le no a ni a hi maw, a nai a hi maw, bang zah man? Oh, ko pen maw, a nai tua lai na, a nai khat ciang a maw, kiman mahmah 200 bek. Ka la sa ewau. 200 ci leng, ei le ei hi le bel food stamp tawh ngah le linte mate. Nang zong sum a thalo bang a 200 khong paisa maw nang? Hih pen nek thei lam hi lo in a maw, tua hi ciang a an tawh pen food stamp ngahsak zo lo. Ka lai sum 200 in a. A lai sai nang aksa zuak hi lo ni hia, an na min bang a le? Kei bel Nu Tul cin a sum khak le aksa zuak Nu Tul a hong kithei maw? Hih na bek CK, MK bek te zong 200 man zong deih kei ni ci. Na cih gen bel hong siam, ka pasal zong ut lua ka gik hong siksik in a maw. Kimu photphot liang ei ve le. Ai ve hi, kisik om vet kei ut nu ce, kei bel a mah khan ngam hi. Ai ve, ai ve le. Tua le Sani ni nai bangzah na la ding ka hia, appointment na bawlsak ding ka? Nai 1 kim hi lo dia. Okay, ci pa ni na maw, Nu Tul te innkuan ci na appointment na koihsak khin ni ngei maw le. Okay, ci ni le. Okay, lungdam. Na pa tau na thu theih theih uh zong sum beibei na ding. Nu Sumte nu ta Pa Hang Dal in ciahsan ahih manin a vakna panin hong tung ta uh hi. Kuate nu ta tung le bel ka gen de phul hi mai e. Kino he no. Pai o Kim Neu, na pa, na van va kuin lai hang ta te zong kei man ho kuin, na van pen va koih meng o. A bang ci dil dan no nu ta, tu na bang lei zel. Na mu lo maw, bangbang lei zel ci na min tawng maw na. A mawl pai sima van lei lo a ciah thei lo cih dan khat maw le. Tua kipai sunsun a kilei hi ve aw, cika kipai den ei a. Ina na le na zat zawh lo dima ham hi lo maw. Bang hite a thak kum sim kha sima a paw om tuate a kidei na thei na. Sa ei tawh kituak ke. Hi bang khong na leu sang maw. Investment hoih tak bawl ding. Tu zawh kum tampi khit cianga bangci nuntak ding, nuntak nuam tak ai nuntak theihna dinga sum khong khol ding e. Sum khol vai limlim na hong gen ken. Nang penpen sum khol thei ngiat lo. Khualama na nute na sum khakkhak lam thei kai maw. Nu tul tawh na kiona khong mu kai maw, za kai maw, thei lo ding hong sa na ya. Ka nute ken sum khak kei leng kuan khak ding e ya tua. Khak ken hong ci maw ken, khak ding a yang na sum lut khempeuh sim khak lo ding. Ei a di zong zang sel sam ke. Na nute zong i khak zel si. Cika maw, kum thum ka u i welcome money khong tawh i khak tuai lo dia, tua zaw tun kum bangza pai ta i US tun zaw, kum nga bang pai lo dia. Ka khut mek huai zo ning kikhak lo lam. Hei, hang hang kei voi dang te nong za in ce. Bang ei Kim Neu. Hang hang kei voi dang te nong za in ce. Beng nei khempeuh nong za mah lo dia hi mi hang nong pa. Na nu aw na za lai ve le la ke. Di di u ce kei tang maw sak keu nang ta ya hang nuam kipan den. Na khempeuh hang di bek a ce. Hang hang kei vo. Bel ding hi. E hang nuam di nong tang sak maw. Pau, pau keu bel ging tua za bel ging sak maw. No khiam ve. Oh, ya lang tung ei. Bang lai zel e ya. En ve. Na nu taun kisun buang uh ce. Koi si no nang lai zong hong thei lo lawm lawm. Hong sim o le nang. Lai tan la nei lo, lai la sim thei lo. Hoi. Na innkuan sung na lungzil zel, na lungzing zel hiam? Pasian deihna bangin kalsuan innkuan na hi nuam uh hiam? Heh na cih leh Pumthang le Manniang Christian Counseling Service tawh hong kizom un, innkuan sung kilemna hong bawlpih nung. Ci ei. Bang thu ei a? Si, ka gen za lo maw? Innkuan kilemna hong bawlpih nung ci ei. Pai dih lo dia tua leh. Pai mah ke nang, nang tua i takin ka pai mah ke nang tua cik mah kilem liom nge ke. Bang ni ding ei a? Set phot ni ei, set phot ni ei. Bang ni ding ei a? Set phot leng hong gen in ci ei. Hang hang kei bo. A bang a. 9 1 8. 7 7 2. 1 3 1 3. 3 1 3. Hello, Pumthang le Manniang Counseling Service pan, kha veng maw, kik ngei maw, kei ka min Puak Bak hi ei. Mister Puak Bak maw. Ei, sa dai a lai khat hong tung veu bang vai am thei khang cawn hiam maw, bang hiam thei keng a yang hoih sa pian kai cianga hong sam hi ngei bang dan hi hong gen dih ve. Aw, hih counseling na ut level i appointment la kul maw? Ina, i no innkuan bang kisam na kisak uh leh a nai thei pen pen tuni ni nga ni bang ci leng. Zing Sani ni ah i na awng ei maw, na ut uh leh 11 pana nai 3 kikal ah. Maw, Sani ni level ko an tan tung en pai zel kai ve vua lamdang om lo hang va pai pong maw. A thu tawh cia. Hin, na gaw lo ka lawmpa kiang dong pon hi. Zing ciang 11 pan nai 3 kikal ci bang ci ding na uh na. An tang thung en man man ding maw. So nai 3 ciang ci bang an tang thung en 12 bek a man sam lo dia. Tua le nang an ne man ding maw, an ne kei le te hang zel di ve cin. Nang zong hang lo bang khat a, at na gaw long dong ni ngei maw. Aw le, aw le. Mister Puak Bak. Zing ciang ko an tan thung en 12 ciang khawng om in cin tua khit ciang in a cia a an ne ding. An ne a khit tak ciang hong pai nuam a kinga dia. Kinga lo an ne khit bale senpi penpen maw. Ko a di zong senpi pen ei tua lo buang. Ai ve. Hong koihsak pa o, Pa Hang te innkuan hong cihsak o. Ok, na koih ning ei le, Sani ni kimu ni maw le. Ai ve le kimu ni ei. Tu-in ah a innkuan nih un, innkuan nuam lunggulhna tawh Pumthang le Manniang Counseling Service Center ah hong kalsuan khawm ta uh hi. Kai, u Pum a bang a lei te innkuan hong tung haksa mui. Ngak hithiat ni ei Manniang. Nu hi. No, no. Padai hi lo. Padai. Nu sumi nge. Nu tu na ya. Nu sumi nge. Nuam mang ha. Nu Kim Neu ya. Hi no ai ya. Sia nu te. Siapa. Nu sumi nge. Sia nu. Pa Pum Thang dam sio, Nu Niang. Office pan hong muak ngiat uh mi. Lai sa lungdam e, kimu thei. Ka lai sai guai gen di bo le bang teng huh thei ding kai wa no. Innkuan toktaw nawi teng ka lai sai lemlam geu. Ka lai sai. Gen ding ci leng bel khua mial in te a hiang bel ken hong pan phutphut ning. Pan o, pan o. Ka pasal bel thadah sa lua mahmah ing, kei sum deih tawh mah i deih lo kikhai lua. Hi dan ning ka kiten ma kho ci leng bel tenpih lo lo ding hi veng. A hiang bel inah a kizen nading le nasep khong na yawp den kei tua mahmah hong kilaih nading lunggut luai ngei sianu. Hoih tak thumilh sak o maw, ka lawmnu amah nasep bek thupi sak sa e. I bekbek hi den kei. Hi na, tua khit tak ciang ka tanu zong, i nu zong e, a kum hong cing pian ta e maw. Tua pana inn lamah i pattah zia le hia US ah i pattah zia zong kibang lo in. Ka lawmnu lah a nasep tawh buai. Kei zong hong ki lay off zel, nasep laih zel cih teng hi na, innkuan kilem thei lo e. Tua huhna kisam ung ei sia. A tau kei bo dam sitset sa ciah nu cei. Lamen ngiat ung ei, lungdam ei. Aw, tua le ia nu Sumte no zong kigen di bo le bang huh thei ding kai vua. Ko innkuan tangthu bel gen di ka maizum liang ei. Lem bel kei. Zumna om lo hi pen maw. Ia i kha sung le innkuan sung ngiat pen ko a siangsa ang ciah sak nuam ngiat kai ciang vua maw. Zumna om vet lo hi ziau e, gen ziau bo. Ka zi nei bel na muh dan vua. Kol ngem ngam in maw, lauhuai peuhmah e. In a pasal a theihsa pen hong zah vet lo maw, kammal khat pau leng khe vet lo in hong dawng setset. Ka tanu leh lah numei a theihsa khat kinei sunsun a nusun hi lo dia pasal peuh uh de. In tua bang khawng hoihtak thu nong hilhsak ding uh lunggulh peuhmah ing ei. Ko zong ka pa uh zong a ci a amah hoihpi banga kigen maw. A hiang hoih vet lo, hoih vet lo, a hoih lo dan hong gen le na khempeuh hang, a neng a tawng, a thawh ciang hang, a nek ciang hang, vak ciang hang, hang hang hi mai. Ka beng uh, ka lungsim bang mawl zo liang in teh hi. Ka inn sungah zong ka nu le ka pa tawh ka om lai hizah hang tuak ngei keng. Ven, ai ve le, ai ve le. Tua le upum nang pan dio le. Ai ve Lai Siangtho tawh kipan phot limlim ni maw taw. Ai ve sia. Efesa a lian 5 a neu 25. Pasalte aw, Khrist in pawlpi it in a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Ka hang, thang pe nuam ing, nang zong heh bakbak lo ding maw. In nuak ciah phangphang lo ding, nuak pakpak lo ding maw. Hi na ia, Naukim nute bang amau gol ta ai cianga amau etteh thei dia om thei ding maw. Hi na. In i zite a birthday khong en na ciaptehsak ding in a, van khong lei ding na surprise kiau leng, u ong cih khong zong pen kizam uh nai ve maw, tua khong a good advice tipa na lele cin maw. Padai nang zong nasep citak ding maw, nasep khong lai thum, them thum lo ding. Tha ngah lua in. Ya, hoinute zong khangto cia amau etteh thei dinga, ya, dimitte maw, amau nge etteh thei dia om thei ding maw, tua khat. Hi na, nutul zong a business khong tawh a buai cianga, nasep khong buai thei ciang ciah cianga, kong khong na hong sak ding in a, a van khong na sang ding in a, Honey, I love you na ci le cin. Amen. Nuam mah tui suak lian ding ai. Hi na, a dih kah bel i zite pen itna i lak thei ding. Hi na, i telsiam ding thupi maw, tua khat hi ei, gen nuam ing ei. No la ko pasalte bekbek ong mawhsak uh cin. Ka zite uh zong gensak sam di ve ai ve. Bang ko zite uh i ve. Kei kipan nai lo e. Mai, deihtakin thu hong hilhsak deuh in a la kihilh zo vet kei in a. Ai ve le, kei kipan pan ning in a. Koi, ka pasal mah bangin a Lai Siangtho tawh hong pan ning. Ai ve, ai ve. Ina, ka Lai Siangtho telna mun zong ka lai ka pasal a tawh kibang hi lo maw? Nupa pen maw, i lung kituak ciang hi ci e, nop lua hi ven. Ko a bel tam kol kei e tua bel. Ko ing sim ding ei leh. Efesa lian 5 a neu 22na bang na ci hiam cih leh, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un ci. Mate, ken bang tun ia, nutul bang ken hong telsiam lua, ken hong telsiam lua na thei na. Tun nasep na thupi sakna pen, nasep mah amah nei ve, nasep lua. Ina a hiang tuan nasep na thupi sak luatna hanga na pasalte pen en neu ding zong hi tuan lo. Mata, ina i pasalte pen ei zahtak ding hi mate, bang hang cih leh Lai Siangtho sungah na gen khin. Tua ciang en tua pen Lai Siangtho sungah kipumpiak zel lo ding hi lo dia. Ina, tun dusu mah hi zong mate. Numei pen nik le puan a kideih ngiat hi. Ina, bek khawng bang ka laisai kei bang, Tungah kum 10 e, ko bang ka tu cih lai vua maw, kitawtan lua. Ina ka lei sai, sum neih bangbang tawh bek a kilei nuam lua. Ahi hang ka upum mah in maw, ong control e. Ahi lua ai ve. Ina, ei numeite pen khatvei ciang pasalte in ong control ding kisam mate. Tua cianga ei zong khatvei cianga i pahangin ong hanghang i cita teu zongin aman zong ong itna bel om sam. Om sam hei cianga khatvei ciang zong ei lam pan zong kiniamkhiat kul ci o. Kiniamkhiat le i pasalte in zong mataw amau i sungah kilaihna mu ding cih khat zong advice zong pe nuam ing maw. Ina, na gen na pum lai hia ko pum? Tua teng a hoih khop khat hinteh tua teng. Ai vele koi hun khat bawl ni maw? Tun pen lungsim dam nai teh mawhsut ding ai na. Mawhsut ding. Mawhsut ding. Mawhsut ni. Ina, tun kuan pan masa ding, a kiniamkhiat penpen a zo ding ai maw? Ei, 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 kino vo. Lusum teng pan vo leh. Ko maw, ai ve. U Hang. U Hang. Kong en ve U Hang. En, bang, kong en u. U Hang, kei maw. Ong maisak in ci ong gen masa nuam ing. Sum lam ka hangsan ahi ta zongin bangmah i mailam a dih awlmawh lo na sak leh hi vet lo, a awlmawh lua hi zaw. A yang nang la ong telkhial den kei. Tuni a kipan bel kei zong ong ci awk mahmah ni ngei maw U Hang. Tuni a kipan zitak a ngai ci U Hang. Zitak. Zitak. Lungdam ei lawm. Hih banga na lungsim tawnga om thute mate nong pulak khiat a lungdam mahmah ing ei. In siang gen le hangah ei zong pen a tawntuak kihang nuam den i sam lo e maw? Hang den mah na, a yang hang den cia. Ina, inn papi khat i hihna tawh mate i vaipuak tam e. Ina i bil nenga kipan i lungkhamna tam tua banah i nasepna khawngah i gim tawh bang tawh mate hong kibehlap toto ei cianga tua hang a kihang kop kha hi inah. In tua baninah siate gen mah banginah innkuan sungah mate khat le khat kitelsiam ah mate innkuan nuam i suah theih nading i biakpi in kei mahmah hong kipan dingin mate innkuan sungah kam khum kam niam mah hong zat ding hong kisin dinginah tua khit ciang ka cih det kei ahi na tanu zong i tanu hi sak ni na. I tanu hi sak ni na mate. Ina siate thugen mah banginah i innkuan inah Lai Siangtho sungah ciah, Lai Siangtho ah ciah kik inah Pasian Kha Siangtho mah ki-uksak in mate innkuan nuam i suah theih nading hanciam khawm tek ni mate. Nu Tulte innkuan e le. A kiniamkhiat zaw penpen a hoih hi pai. U Dai, sum cih kammal ka zak ciang ka khut khua thak velvel, ka khe khua thak velvel na teng maisak o. Maisak ni ngei. Innkuan sanga sum ka thupitsak zawkna teng ei zong. Tun khatveite i tanu na gengen dinga tua va khen i sin maw? Va kei vacation kei zong ka sinna sawt nai vet lo daw. Vacation. Vacation he. Aw, aw, tua lui pi kei khua va pai ni la mate hun nuam tak zang ni ei. In kei zong kikhel mahmah ni ngei. Lungdam ei, tua bai nong ngaihsut thei maw? In nu, tua na nu hong cih pen mate vacation pai nading lam na na zong in la maw? A tawm man thei thei maw? Airbnb khawng maw, tua sap in na ngaihsun uh la maw? Hi mai, kei zong hong kikhel ni ngei. Nasepna zong hong citak ning in la, tua khit tak ciang nasepte zong nop lo si. Nasepte zong laih themthum nawn loin maw, sum naitha hoihna cih khong delh kawikawi loin ah, tua khit tak ciang innkuan a cidam nadingin ah, Pasian thu mah tawh, Lai Siangtho i gen bangin ah i kimakaih nading i vekin hanciam khawm ni. Keimah mah nong pan ngiat ni ngei maw? Amen. Ka sia lo ciah khut betna tawh. Man niang i counseling fee zong la nawn dah mai ni maw tawh. Upum nang tua ci zel kei na bang a Zomite cih ta. Ci bang om kei sia. Sia, sia, sia. Tua bang ci kei ni. I Pasian nasepna e. A pe lo peuh mai nu kei ung e. Hi bang thu man pha. Thu ngen phun ni la, thu ngen kita suak bang bang ci lo. A zah ni bang om pe nuam ung e ko sia. Ai ve, ai ve. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen.